Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Al-awwal, ghi. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين يا رب العالمين. Nèka bahas ثم اعلم أن النجاسة. Oh, nèka bahas najis, ghi. Nah, sebelumnya najis ka'dinto yakni adalah menurut lughat sesuatu yang menjijikkan ataupun èangghep kotor. Gitu, ghi. Baik itu suci ataupun bhunten. Ghi. Nah, jadi èkoca' najis pokoknya sesuatu-sesuatu yang èangghep kotor ataupun menjijikkan, walaupun itu suci. Contohnya kemarin yakni adalah بصاق, copa. Iya, copa itu soccè. Itu mon pas najis, colong sampèyan napa blower. Kan itu, ghi, soccè. Cuman ketika kan itu ècopa'aghi teppa' ka tana kan bâji' sampèyan kan. Ghi, mon copana dhibi' èngghi, tapè copana orèng ya mon teppa' ka sampèyan nèka kan bâji' sampèyan. Nah, nèka èkoca' najis tapi secara lughat. Juga napa sè soccè ka'dinto kemarin itu مني. Ghi, mani. Itu soccè mani ka'dinto. Makanya dhing ka sarongnga sampèyan ta' napa. Cuman sampèyan kan bâji'. Sanèka la. Ghi, bâdâ è sarongan. Ghi, bâji' ya todus polè sanèka. Ghi. Pon, napa polè? Mèro'. Ghi. Mèro' kan itu soccè. Makanya bi' na'-kana' kènè' ampo èkakan. Nah, ngoca', "Ih, satèya iyâ, lambâ' kakè ngakan kèya." Kan itu, ghi. Nèka mon la rajâ, "Ih, bâji' ngra," gitu, ghi. Ghi kènè' padâ ngakan kèya sampèyan. Coba tanya'aghi, nga' apa rasana? Aku ta' tao kabbhi. Nèka, seperti itu. Tapè, canggih buru menjijikkan. Nèka. Pon. Ghi, saka'dinto. Manabi secara, napa nyamana, secara syariat, ghi, najis ka'dinto yakni adalah sesuatu yang kotor, menjijikkan, yang mencegah terhadap keabsahan sholat. Mon ta' aganggu ka bhâjâng, ghi ta' ènyamaè najis. Contona, mèro'. Sampèyan abhâjâng mèro'an nyellap bân kalambhina kan sah bhâjângnga pagghun. Kecuali sampèyan ngellap ghellâ' ka'dissa' sambi atangdhâng, sambi atiktokan, ta' ollè. Oke. Nah, seperti itu. Jadi, kalau tidak mengganggu keabsahan sholat, maka di situ tidak najis. Apa? Bukan dinamakan najis. Mon aganggu keabsahan sholat, nèka najisnya. Nèka menurut istilah ataupun syariat. Ataupun ya najis tapi ada murakhis, ada rukhsah. Najis tapi ada rukhsah. Nèka napa nyamana? Kita nyamakan najis. Ini kan najis lah, tapi ada rukhsah di situ. Nèka bâgi bânnè najis. Karena apa? Karena titik tekannya ghellâ' sholatnya tetap sah kalau ada rukhsah. Ya kan? Contohnya, sè bâdâ rukhsah ka'dinto napa? Orèng sè, napa nyamana, tidak menemukan dua unsur untuk bersuci. Ya, asoccè ka'dinto kan mon ta' ngangghuy aèng, ngangghuy abu. Bânnè ngangghuy gorengan. Mon orèng marè ngakan kadhâng cuci mulut kadâ' ghuy semangka. Nah, kassa bânnè, kassa. Iki kèng kemarok, kassa. Iki, ka'dinto. Cuci mulut nèka mor-kemmor, bânnè ngangghuy semangka. Iki, cuci mulut ngangghuy soto, ngangghuy bakso, boh, kèng kemarok. Iki, pon sanèka. Jadi, orèng sè bâdâ rukhsah ka'dinto ketika dia itu tidak menemukan dua alat unsur untuk bersuci, yakni adalah debu untuk tayamum ataupun aèng untuk napa nyamana, awudu. Nah, nèka bâdâ murakhis. Jadi walaupun di badannya ada najis karena dia tuh oleh rukhsah, ya bhâjângnga tetap sah, tapi nanti wajib i'adah. Nyamana bhâjâng itu li hurmatil waqti. Itu ngormatin bâkto. Dâgghi' ya mon misalnya nemmo aèng ataupun nemmo abu ya kodhu ghântè'è bhâjâng. Nah, sanèka nèka bâdâ rukhsah nyamana. Pon. Nah, selanjutnya yakni samangkèn, yusalli li hurmatil wa alaihi al-i'adah wa bil addi 20. Najis ka'dinto kalabân hitungan nèka 20 bâdâ sanapa? 20. Oke. Najis ketika dihitung ini ada 20. Sè partama napa, yakni adalah baulun. Dhâddhi najis-najis sè bâdâ neng è bhumè ka'dinto, bhâreng Imam Nawawi, bhâreng Syekh Nawawi Al-Bantani ka'dinto diklarifikasikan. Nah, nèka bahasa atau kabarnya, ngghi. Ya kan? Dikelompokkan, jhâ' mongko saka'dinto menjadi 20. Oke, saya sebutkan dari yang pertama. Al-awwalu, dhinèng sè partama, baulun panèka kemmè. Oke, bahasa alossa seni. Nah, lagi mun seni bahasa Indonesia kan to okeran. Oke. Kemmè walau min tiflin, sanajjhân dâri na'-kana' kènè'. Ngene ka? Oke. Meskipun ka'dinto na'-kana' bhâji', ya tetep najis. Ngene ka? Ketika na'-kana' kènè' lakè', bhâji' lakè', ghi' ta' ngènom ponapa kecuali air susu, ka'dinto najisnya, najisnya mukhaffafah. Ketika binè' makè ta' ngènom pa-apa, ka'dinto najisnya mutawassithah. Ka'dinto. Dhâddhi ghi' murnian dhing rèng lakè'. Ghi, mon ghi' bhâji'. Ka'dinto ghi. Dhâddhi makè na'-kana' kènè' ka'dinto najis. Itu dhâggi' èkennèng pas, wah, sè la na'-kana' kènè', sè ghi' ta' ngakan pa-apa, ghi' ta' ngakan rojhâk, ghi' ta' ngakan dhiyâ, jhâ' mon. Iyâ, pagghun najis, ya la makemmè. Wa minhu al-hasad. Dhâddhi kemmèna na'-kana' kènè' jhughân najis. Tapi kalau mukhaffafah, nèka cara mensucikannya cukup èjhilât. Ma' èjhilât. Ngghi, dâ' remma? Èsèram. Apana sè èsèram? Najis èsèram sampè' soccè. Nah. Ngene, bâ' dâ' remma rè ta' ngartè rè. Cokop bi' sampèyan buwâng ainiyana, malè ihtiyatnya seperti itu, lap jhâ' mongkowa, pas kettessè aèng. Cokop. Nèka, ataupun bâdâ sè abahasa najisnya ghellâ' itu cokop beri aèng sampai lebih dari lingkaran najis ghellâ' itu cokop. Pas lap. Itu. Manabi mutawassithah ka'dinto ainiyahnya pèlang lalu pas bi' sampèyan sèram aèng paghili. Nah, nèka. Gila kalau baik, padahal lu bâdâ fikih. Ngghi. Pon. Karena ta' toman nèka ngara sampèyan. Pon, ngghi. Wa minhu, bân panèka jhughân padâ bhâreng kemmè, wa minhu, bân panèka satengnga dâri kemmè, al-hasatu, dhinèng beliker. Ngghi, allati takhruju, sè kalowar ponapa beliker al-hasad ghellâ', aqibahu, è dâlem samarèna akemmè. Ngghi, in tayaqqana, lamun dhâddhi yakin pasèra man, in'iqadaha, dâ' kadhâddhina beliker ghellâ', minhu, dâri baul ataupun dâri kemmè. Fahiya, maka dhinèng beliker ghellâ' hasad najisatun, panèka najis. Nèka. Sama kalabân kemmè hokomma yakni najis jhughân, anapa? Beliker sè bi' sampèyan èkayakinin bahwa beliker ghellâ' ka'dissa' terbuat dari kemmè yang menggumpal. Nèka. Biasana bahasanya apa? Kencing. Hah? Kencing batu, bânnè kencing manis. Nèka la kencing batu. Nah, nèka. Mon kèng lakar kemmè ka'dinto jhâ' mongko menggumpal, ghi, dhâddhi beliker sampèyan akemmè yajhât pas ghâgghâr misalnya ka'dinto. Nah, rè dâri kemmè. Nah, yakin sampèyan, maka batu tadi itu najis, bânnè mutanajjis. Bânnè mutanajjis, najis. Maka bi' sampèyan dibâccona, tetep najis. Kenapa? bahannya nèka dhâri kemmè. Nah, nèka bisa terjadi, mungkin sampèyan ètahan malolo. Akemmè ètahan, akemmè ètahan, kan kencing batu kan dhâri ka'iyâ. Kemmè ètahan, akemmè ètahan, akemmè ètahan, akemmè ètahan, sanèka to. Akhirnya menggumpal, neng, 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 ètahan, akhirnya dhâddhi bâto. Dhâddhi ketika akemmè kan sakè' malolo sanèka. Seperti itu. Makanya mon jhâ' kemmè jhâ' tahan. Dhuli ocol. Ngghi. Kor jhâ' ocol bâbâna cem. Ngghi. Kita pak kencing bârâ. Ngghi. Ka'dinto. Nyarè jeddhing, nyarè musholla, nyarè masjid, sanèka ambu. Ngghi. Paling tidak ya ngormat ke masjidnya, abhâjâng tahiyatul masjid. Ya, akemmè molè saka'dinto. Ngghi. Jhâ' ka masjid entar akemmè malolo. Ngghi, èberri' bâ'-jubâ'. Ngghi. Pon ghi' ngala' Aqua. Ngghi. Gitu. Nèka pon. Jhâ' ghellâ' sampèyan kaya. Ngghi. Nah, fahiya najisatun. Ketika tidak yakin, wa illa bân lamun ta' in tayaqqona, fahiya maka dhinèng bâto ghellâ' hasad mutanajjisatun panèka sè èkennèng najis. Nah, nèka. Kalau sampèyan tidak yakin bâto ka'dinto terbuat dari kemmè, misalnya sampèyan akemmè saka'dinto pas ghâgghâr bâtona nèka bârna celleng, wah, rè ta' mungkin dhâri tang kemmè rè. Palèng ko' toman ngènom apa dâ' iyâ ghi? Mungkin toman anganga ghârsè' maso' jhâ' mongko, ataupun ketika ngènom tè bâdâ ghârsè' bi' ko' ènom sanèka. La ngara rè kemmè, apa? Bâto dhâriya, kerikil dhâriya. To, maka ka'dinto cokop bi' sampèyan èbâccoè, soccè polè. Saka'dinto. Tapè mon bâtona ghellâ' kadhi sè sampèyan macem mon jhâ' rèya engko' ngènom pa-apa aman saja, pas ya' sè kalowar bâtona macem potè dâ' iyâ, bâk nèng-konèng rè-arè, insyaallah dhâri kemmè. Ah, kalau seperti itu nèka najis, bânnè mutanajjis. Mon bâri' ghellâ'-ghellâ' kadhi sè jhâ' mongkowa celleng ya bân sampèyan yakin itu memang bukan dhâri kemmè, ya mutanajjis, cuman cokop èsoccèn bi' sampèyan jhâ' mongkowa. Nèka sabâ' nèng è kamma, bi' sampèyan nèng è kalambhina dâ' emma ghi' pabhâjâng, ya aman. Kan itu. Ngghi, pon. Najis sè nomor 2, yakni apa? Al-madyu, madhi. Ngghi, nah, nèka. Bil ujmati kalabân dzal sè ètètè' attas. Ngghi, madh. Kan itu, ngghi. Dzal ka'iyâ. Wa huwa dhinèng madhi nèka napa? Ah, nèka. Ngghi, mon sè towa la tao, nèka, nèka ta' tao madhi nèka. Ngghi, tao nèka Mahmudi. Ngghi. Nah, laèn bhidhâ nèka. Ngghi. Madhi nèka napa? Wa huwa dhinèng madhi nèka. Ma'un panèka aèng, asfar sè konèng. Ngghi, aèng konèng, sakhinun sè kentel. Wah, enga' adonan roti ka'issa. Nah, ngghi, kentel, enga' mènnya' ta' ècampori sakalè, sè kentel nyaman. Nah, yakhruju sè kalowar, ngghi, ghaliban è dâlem biyasana, nèka jhâlân biyasana kalowar madhi ka'dinto, inda thawrani syahwah, è dâlem nalèkana jâgâna syahwat. Ya, ngghi. Ketika dhing sampèyan teng-katengngan, ngghi. Nah, ka'dinto biyasana kalowar madhi ka'dinto. Seperti itu. Ngghi. Saya tidak menjelaskan secara anu, sampèyan lonèng dhibi' nèka. Nah, nèka ngghi. Pon. Jadi madhi ka'dinto air berwarna kuning, kental, yang keluar biasanya ka'dinto ketika orèng ka'dinto asahwat. Saka'dinto. Wah, la ta' nèng anu sakalè nèka. Nah, nèka biyasana kalowar. Ngghi. Bila ladzatin kalabân tanpa nyaman. Karena nyaman ka'dinto punyanya mani. Nah, mon mani, nyaman kalowar sanèka. Mon madhi bhunten, kèra-kèra la ètemmo, "Loh, pecca kabbhi." Pas sanèka, "Loh, macem enga' mènnya' konèng arè." Wah, berarti madhi rèya. Ka'dinto. Itu mungkin sampèyan ajhelling bhungkana accem. Ngono ki. Wah, ro-moro jâgâ, wis selesai ka'dinto. Nah, ka'dinto ki. Lah, pas ro-moro ketika jâgâ ka'dinto, jhâjhâ'aghi, wah, ro-moro kalowar neng è sarongnga sampèyan gitu. Aduh, arè apa rèya? Ki, masa' jahil ya? Ma' cè' jhâuna jahil mangkè. Ki, ngomong ngene. Pikiranè ka, ya, sè bâbâ'ân sa' jahil. Ngghi? Pon. Tapi bila ladzatin kalabân tanpa nyaman, mon nyaman nèka mani. Walau bila syahwatin, walaupun kalabân tanpa syahwat, qawiyatin sè kowat. Enten, ra ta' patè cè' anu ghulâ sabiyasa. Anèka. Kita pe kalowar enga' rèya, padâ, ya. Ghi, padâ nèka. È dimma sampèyan bâdâ jhâ' è bâbâ kan sanèka. Ghi, pon. Jadi, ketika, apa namanya, ketika syahwat nyamana ta' patè teng-katengngan, jhâ' mongko keluar nga' ka'iyâ, padâ. Ya, karena ada sebagian orang kan itu memang ghân sakejjhâ' bhâi anu langsung keluar bâdâ. Ya, menurut survei membuktikan. Nih, seperti itu. Jadi, bâdâ orèng ka'dinto ketika cè' abitta syahwat itu baru keluar madinya. Bâdâ sanèka. Bâdâ sè enten, kèng karo jâgâ sakejjhâ' nyabâ' nèka. Nah, nèka ghi. Ghi, bânnè rusuh ghulâ nèka, nerrangaghi bâdâ kitab nèka ghulâ. Ghi, dhâggi' jhâ' mon la bâdâ, sanèka dhâggi', ghi. Enten nèka. Au ba'da futuriha, ataupun è dâlem saamponna kendhurra syahwat. Ghi, la marè. Ghi, sè ghellâ' asalla ka'dinto tegangan 50 watt. Ghi, ka'dinto. Ghi. Sakèrana jhâ' mongko ka'dinto jhâ' nyeddhinga nyetrup. Nah, nèka. Pas marè ka'dinto, Pak, adâ' la. Lèlo. Nèka ghi. Itu, lemes. Lah, ketika lemes itu, Pak, keluar. Ghi, cairan tadi itu keluar. Ah, nèka nyamana jhughân madhi. Ka'dinto. Sampèyan teppa' ghârua sanèka, ghi, pas ro-moro yolok. "Cong, dâna'." Adâ' la. Èlang. Lah, pas keluar nèka, madhi nyamana. Lagi. Pon, fala yakunu, maka ta' bâdâ ponapa madhi illa minal balighin, kecuali dâri orèng-orèng sè bâlig. Ah, mon sè ghi' rè'-kèrè' ka'nèka nèka enten ta' kèra. Ghi, berarti mon keluar ka'dissa Marimas. Ghi, nèka. Kebanyakan nginum Marimas ataupun kebanyakan nginum Fanta. Nèka ghi. Ataupun Floridina paling sanèka. Ghi. Ah, mon la rajâ, bisa dipastikan itu madhi. Karena nèka fala yakunu illa minal balighin. Orèng-orèng sè bâlig nga' nèka. Mon sè ta' bâlig nèka kita tahu. Nèka, ah, nga' nèka kan ta' bâlig nèka. Nèka nèng apa nga'? Apa? Parisi sini. Tao nèng mon ka sè bâlig. Polana kènè', tapè cè' towana pèkkèranna sana. Ngghi. Nèka. Macem jhâ' orèng ka'dissa banyak pengalamannya. Ngghi. Minal balighin. Pon, ngghi. Jadi, hanya ada pada orang yang baligh. Wa aktsaru ma yakunu fin nisa. Ah. Dhinèng palèng bânnya'an ghi ollè bâdâ ponapa madhi fin nisa è dâlem rèng binè', bânnya'-bânnya' rèng binè'. Rèng binè' ka'dinto jhughân bisa keluar madhi ka'dinto. Tapi kebanyakan di mana keluarnya madhi pada seorang perempuan itu? Mutalaibatihinna. Ghi, panèka nalèkana in-mainan pasèra nisa. Nah, nèka, nah, nèka tao nèng in-mainan dâ' remma kaulâ ta' ngartè. Ghi, nèka mestèna ya in-mainan kassa. Nèka jhâ' ghi. Seperti itu jhâ' ghi. Nah, nèka ketika keluar cairan seperti itu, ya berarti rowa madhi. Saka'dinto. Ghi. Wa haijani syahwatihinna, bân jhughân nalèkana jâgâna syahwatnya nisa. Saka'dinto, ghi, ya, mestèna limona lalakè dâggi' tao. Ghi, pon tidak usah terlalu dalam. Ghi. Nanti sampèyan tenggelam. Ghi. Haijani syahwatihinna. Ghi. Padahal kira-kira setuju nih. Ghi. Wah, jadi ketika rèng binè' cè' asahwata, ka'dinto biasanya keluar madhi ka'dinto. Ya, memang ya tadâ' tanda-tandana laèn bân rèng lakè'. Ngghi. Mon rèng lakè' ka'dinto tanda-tandanya kan bâdâ dhibi'. Gitu, ghi. Seperti itu. Pon, wa rubbama yakhruju, bân terkadang keluar ponapa madhi ka'dinto minasy syakhsi, dari seseorang. Ghi, wala yuhissu, bân ta' arassa pasèra syakhs bihi kalabân madhi. Ya kan? Kadhâng ta' èkarassa, apa mula baca. Ya kadhâng èkarassa. Maksudnya bânnè èkarassa nyaman, sè penting èkarassa jhâ' keluar nga' kemmè sini. Kadhâng ta' èkarassa, moro la ètemmo, la baca saka'dinto. Ngghi, pon, mungkin teppa' pilek. Ngghi, wala yuhissu bihi. Pon, saking sè najis nomor 3, yakni wadyun, wadi. Ngghi, nèka wadyun, wadi, bâdâ madhi, bâdâ wadi. Bimuhmalah kalabân dal sè ta' ètitik, yang tidak diberikan titik. Wa huwa, dhinèng wadi ka'dinto napa? Maun, panèka aèng, abyadu, potè. Ngono kan. Bânnè konèng. Aèng abyad potè, kadirun sè lekko. Butek, jhâ' mongko sè ka'dinto. Sakhinun tor kentel. Ghi. Air bârna potè, ghi, lekko, pas kentel. Nah, nèka nyamana wadi, nyamana. Ka'dinto, ghi. Yakhruju sè kalowar, ponapa wadiyun ghellâ' wadi, imma aqibal baul, ada kalanya saamponna akemmè, au inda hamli syai'in, otabâ è dâlem nalèkana bângèbâ tong-sèttong, saqilin sè cè' berrâ'. Nèka. Misalnya sampèyan ngangka' bâto, ka'dinto. Nèka ketika sampèyan ka'dinto kaberrâ'ân rassana, nèka wadi bisa keluar di situ. Nèka, ngangko' bâto, ngangko' bherrâs sessak, misalnya saka'dinto. Ghi ta' kowat, misalnya ka'dinto, bisa di situ. Dhâggi' pan la akemmè kassa', pas keluar, "Adhi apa rèya?" Nah, saka'dinto. Nèka nyamana wadi. Saamponna akemmè. Ataupun bângèbâ bhârâng sè cè' berrâ'ân. Mangkana ngèbâ bhârâng-bhârâng sè cè' berrâ'ân ka'dinto, ketika napa nyamana ka'dinto cè' berrâ'ân ongghu bi' sampèyan èbiyasa'aghi, nèka ta' ollè mon ta' ngangghuy segitiga Bermuda. Perro'ong bisa toron. Nah, jadi rèng lakè' itu penting banget pakai segitiga Bermuda ka'dinto. Nèka. Bânnya' orèng-orèng kejadian ka'dinto perro'ong toron, akhirnya operasi. Jelas. Karena sekolahna, apalagi sè sekolahna ataupun pondhuk ka'dinto atingkat. Nah, sampèyan sè SMP kan atingkat kassa'. Ka attas. Ya, bâdâ è attas kan sekolahna ya. Nah, kassa' ya ngangghuy lah. Sè ka'dinto cè' èman. Itu, ataupun sè SMK ka attas, kassa' ngangghuy. Nèka, mon nè'-binè' kaulâ ta' onèng sè ngoca', sè nèka binè' biyasa. Tapè lakè' nèka biyasana sè jhârâng. Nèka ghi, cè' sengkana sè ngangghuy sè nèka. Dhâddhi, naè' toron tangga, naè' toron tangga, nèka toron perro'. Ketika toron, napa operasi. Sè nèka la. Ghi, dhâddhi usahakan andi' tekka' sèttong. Nèka angghuy ketika, apa, sekolah to', di ta' arapa. Ya, pas sabâ' mereka iya. Iya, seperti itu. Iya. Sempen, coba sabâ' dhân-bâdhân. Iya. Kerobung regu. Iya. Pon, wa inda hamli la yahtassu bil, wala, wa hadza dhinèng ka'dinto wadi, la yahtassu panèka ta' khusus bil balighin kalabân orèng-orèng sè balig. Makè nè'-kènè' nèka bisa. Kecil-kecil seperti sampèyan ka'dinto, nèka jhughân bisa. Mon ghellâ' madi ka'dinto khusus orang-orang yang sudah balig. Mon na'-kana' kènè' bisa saja ketika akemmè rèya, "Duh, kèng arapa engko' rè? Jhâ' engko' ghi' ana'-ana' rèya." Nah, nèka ghi' kecil masa keluar rè, apa rè nyamana? Bisa dipastikan itu wadi. Pon. Warrabi' sè nomer empa' napa? Warrabi'u dhinèng sè nomer empa' rausun dhinèng ka'dinto napa nyamana? Tai. Nah, lagi. Min ghaitin dhâri orèng sè, raus ka'dinto artinya rausun ka'dinto yakni kotoran. Min ghaitin dhâri tai. Nah, lagi. Itu. Wah, ngoca' taè kan kasar nellu, dhâddhi palos sakonè' tai. Gitu, ki? Pon. Najis yang selanjutnya yakni adalah tai. Gitu, ki? Mestèna sampèyan tao kabbhi, nèki. Nah, karena setiap orang mesti punya tai, nèki. Wa ghairihi, bân salaènna ghaid. Nèki. Wa ghairihi, bân salaènna ghaid. Nèki. Baik kotoran ghellâ' ka'dissa' dhâri orèng sè ataè ataupun bânnè. Ka'dinto contona napa? Walau min samakin, sanajjân dhâri jhuko' tasè', wa jarodin, bân apa nyamana? Bâlâng. Nah, itu. Kan bâlâng jhuko' tasè' itu boleh dimakan tanpa disembelih. Ento, tapè mon bâdâ taèna tettep ka'dinto najis. Abellah sampèyan bâdâ taèna nèka najis tettep. Polana dhâri jhuko' pas èkakan kèya. Ya, saka'dinto. Ah, nèka tidak boleh juga. Bâlâng jhughân. Karena bâlâng ka'dinto bisa menjadi makanan polana sanèka. Sampèyan ajhelling ro TV, kadhâng kaulâ ajhellingaghi ada masakan belalang. Itu èjhuwâl è pinggir jhâlân, kriuk-kriuk sanèka. Dhâddhi bâlâng itu, apa? Ketteng kasè èbuwâng, bâng-bâng èbuwâng, pas tabu' èdhuri, atau pas napa nyamana, èghuring, maso' ka teppong èghuring, ini kan nyaman. Kriuk-kriuk. Ka'dinto jhâ' mongko. Kaulâ ghi' kènèng toman kèya polana sanèka. Ghi' ajhelling neng TV macem nyaman, dhâddhi nyarè neng è bâ-sabâna orèng. Peddhok-peddhok, kok sarè pas èbâddhâi, pas acoba aghurung è dâpor. Ghi' adâ' bâlenger. Ghi', ta' nyaman karna ta' onèng sè aghurung, mon kaulâ kan padâ kènèng la, ta' sala bân rabbâ ya, guys. Bân rabbâ ya, dâ' ma' bhâi ghuring, mayu ghuring, mayu. Ghi' ghuring malè kakan sèng ta' aghâriyâ, ghi' ta' nyaman. Tapi kèra sè ta' nyaman sih, kaulâ pernah. Tambah. Ghi, sampèyan mon ta' andi' jhuko', coba la. Jhâ' bâlâng. Ghi, seperti itu. Cuman semakin, ya, apa ghâmpang, kok tahu bâdâ semakin. Ghi, pon. Jhughân walaupun bukan keluar dari orèng sè, ataupun dari taè ka'dinto, yakni dari orèng, dari jhuko'. Ghi, orèng sè ataè sih ta', jhâ' mongko wa yajuzu bân boleh. Ghi, qalyus samak ponapa aghuring jhuko' tasè' hayyan halè ghi' odi', ta' arapa. Ghi, aghuring jhuko' tasè' halè ghi' odi' kan itu tidak apa-apa. Ka'dinto. Lele misalnya, lele nèka sabâk abit matèna. Ghi, nah, ka'dinto. Ghi, setujuan lele, sè mongko sè itu. Tapi mon lele ka'dinto kodhu mellè ka orèng sè lakar budidaya lele, jhâ' mellè dhân-bâdhân sampèyan. Ghi. Karna bâdâ sabâgiyân lele ka'dinto bi' orèng kèng èghâbây sè pitèng. Nèka. Orèng ketika jhâ' mongko ka'dinto nekkanè hajat cangghi buru ghâsat taè. Ah, nèka jhâ' mongko. Nèka èpakannaghi ka lele sanèka lho. Ah, nèka. Pabi sampèyan èkakan lelena. Ya, alhamdulillah. Ghi, bârâs salamet. Ka'dinto. Nèka perputaran makanan. Ka'dinto, ghi. Itu. Dhâddhi, kodhu mellè ka sè memang budidaya, ka'dinto biyasana èpakanè pelet, ka'dinto, ghi' bisa sampèyan èbelli. Nah, ka'dinto. Ghi. Wah, kan biyasana abit sè matè, maka lè padâ iyâ cèthagghâ kadhâng ghi' aghâlubuk. Nèka ta' arapa, la maso' sakalè. Ghi, jhuko' bhendheng ghi' aghâlubuk, jhuko' bhendheng malarat, Mas. Ghi, sè biyasa ghi sampèyan bân ghulâ anu ya, jhuko' lele biyasa. Ghi pagghun odi'. Maka lè padâ iyâ ghi maso' tegghu jhâ' mong. Nèka la maso' la malè la aghâlubuk neng è mènnya' nèka. Ghi, aghâlubuk è mènnya' jhâ' nyaman dhâggi'. Nah, sakalè to. Ghi, biyasana mon so' neng ghulâ lele ka'dinto mon matè'èn ngangghuy bujâ. Ghi, bujâ ka'dinto la totta' ka lele, aghâlubuk matè dhibi'. Karena dia itu sèsèng itu kan lecet. Mon èberri' lele, èberri' bujâ ka'dinto biyasana aghâlubuk panas, pas matè. Ka'dinto. Nèka taktiknya. Jhâ' pentong grimisen dhibi'. Aslinya ya ta' arapa. Ya, pentong bhureng, apa nyamana? Dânangnga todi', sothak, nèka biyasa. Ngghi. Nèser dhibi'. Ka'dinto. Ghi memang bâji' jhellingngaghi lele wong akasè. Tapè èghâbây penyet lele mè' nyaman. Ngghi. Seperti itu. Ngghi. Pon bherri' nè' sakonè' tèmon, bherri' nè' sakonè', apa nyamana, kemangi, nèka nyaman kèya. Wa kadza bân panèka akadhi ka'dinto-ka'dinto qalyu, yakni nyamana apa aghuring dalam ketika odi', ibtila'uhu dhinèng ngontal as-samak. Èghuring ghi' dhi'-odi' nèka ta' arapa. Sama jhughân èontal dhi'-odi' bi' sampèyan. Ta' arapa. Nèka. Ghi' odi' kassa, ghi' aghâlubuk, pas langsung nganganga sampèyan maso', blek, gitu. Tidak apa-apa. Nèka. Nah, dhâggi' mon dhâddhi rajâ kan lebur è dâlem. Iya. Lagi. Wah, iyâ matè pagghun sakalè itu lah. Iya. Tapè kan itu ada kategorinya, idza kana shaghiran nalèkana jhuko' ghellâ' ka'dissa' sama ka'dissa' shaghiran kènè'. Ka'dinto. Mon rajâ sapa sè ngontala? Enga' bhândheng langsung èontala apa? Ki. Insyaallah jhâ' aghi' bisa maso' masakè' sampèyan. Ngghi. Sè kènè', enga' jhuko' napa jhuko' sampèyan kalemar kassa', ngghi. Èpancèng, èlèkè, pas anu nè'-kènè' sè bisa blek, ta' arapa ka'dissa'. Ngghi, pakalowar bi' sampèyan, anu jhuko' kalemar, ya anu polè bi' sampèyan, alhamdulillah. Ngghi, nèka selalu ya. Padahal ka'dissa' ngakan dhing sampèyan. Lagi. Seperti itu. Jadi, semua yang keluar dari sampèyan nèka paju sadhâjâ. Lagi. Paju kabbhi. Ka'dinto. Bon, jadi ketika jhuko' itu kènè' mon rajâ jhâ' ontal jhâ' ala pola. Ki, on ta' paledden sampèyan ki. Itu shaghiran halè jhuko' sè kènè'. Contona apa? Sè biyasana èghâbây kendhuy, sè biyasana èghâbây jhuko' apa nyamana nè'-kènè' ka'dissa' nga' kèndhuy jhughân kan, kèndhuy bâdâ sè kènè', bâdâ sè abâk rajâ. Onèng kèndhuy? Pontianak biasanya panggilnya busuk. Nah, nèka ka'dissa' sè biasana lè-ollè, ka'dissa'. Ta' arapa bi' sampèyan maghi ghi' dhi'-odhi' la pas ontal, ya. Ta' napa. Ya, nèka. Ghi, kor kènè' mon rajâ ya sapa sè ngontal? Wa yu'fa bân èsapora amma dâri bhârâng fi batnihi è dâlem tabung as-samak. Ghi, ponapa amma fi batnihi è dâlem tabung as-samak. Dan di mana ra ketika jhuko' ghellâ' èontal dhi'-odhi' bi' sampèyan abâk rajâ misalnya, tapi bisa masuk misal seperti itu. Kan itu di dalam perutnya ada tainya. Ghânèka. Dâ' remma nèka? Yu'fa, èsapora. Jhuko' makè la bâdâ taèna abâk nè'-kènè' sampèyan èontal pikiranna bisa masuk, kan itu tidak apa-apa. Taèna ghellâ' kan èsapora. Karena apa? Karena pada intinya nanti akan menjadi tai juga. Oke. Yani akan bergabung dengan apa, populasinya sendiri dalam nèka. Ketika ècerna pon la dhâddhi ka'iyâ kèya dhâggi'. Maka èsapora. Wa yusannu bân èsunnataghi dzabhu samakatin ponapa nyambelli jhuko' tasè' kabiratin sè rajâ. Yathulu sè lanjhâng baqa'uhu ponapa odhi'na samak. Nèka. Misalnya sampèyan nemmo jhuko' rajâ lèlè, nemmo jhuko' hiyu, misalnya saka'dinto. Nah, itu. Insyaallah nemmo jhuko' hiyu sampèyan sè èpèghâ' bi' hiyu. Ngghi, nemmo jhuko' hiyu misalnya rajâ sanèka. Nèka sunnat bi' sampèyan èbelli. Wis pon ta' èbelli aslinya ta' napa sanèka. Jhâ' jhuko' kan itu ta' usah beli memang. Tapè mon pas cè' rajâna misalnya bi' sampèyan èbelli nèka lebih bagus. Yusannu, sonnat. Seperti nga' lambâ' na'-kana' neng è kanto ghulâ ghi' nyapo', nèka ngèndrè mè songay pas nemmo jhuko' lèlè ka'dinto rajâna nga' nèka ngara. Alat kamera, rajâ. Dhâddhi èpèkol entar ka kanto. Nèka èjhelling bi' orèng neng è embong-embong ka'dinto. Èjhelling bi' orèng, èfoto. Pas èmassa'in, mon ta' sala ghi' è tèmor lambâ', è tèmorra SMP ka'dinto. Nèka dhâddhi tello dhângdhâng. Dhâddhi tello anu ka'dinto sè èmassa'. Lambâ' ghulâ jhughân ngakan bâkto ka'dinto. Rajâ ka'dinto. Mungkin ya setengah okoran, mungkin mon lanjhângnga padâ bân Farisi ka'dinto. Cuman, ya, kènè'an sakonè' saka'dinto, jhâ' mongka anu ka pèngghirra. Tapè nga' ka'iyâ. Rajâ ka'dinto ngèndrè, mungkin jhâ' pon na'-kana' èkennèng embu'. Bapa'na ghi' ta' èkennèng ghi' bâdâ è dâlem. Nah, itu ghi. Seperti itu. Nah, jadi sunnatnya èsambelli. Nah, ka'dinto. Mon jhuko' ka'dinto rajâ. Ka'dinto ghi. Mon hiyu kè paus ka'dinto jhâ' ghi. Mon hiyu ka'dinto biyasa jhâ' pon rèng Yaman ngakan hiyu. Jhuko' hiyu kan. Karena ka'dinto jhuko' cakalan larang, bân pèndhâng nèka larang. Itu mon hiyu modâ ya ka'dinto. Nèka, kèng ta' nyaman, ambyar. Jadi, nyamanan jhuko' pèndhâng nga' sampèyan. Ghi, pon al-khamis, dhinèng sè nomer lèma'. Napa sè nomer lèma'? Kalbun panèka patè'. Ghi, itu mon patè' saranan lu. Ghi, kalbun panèka patè', asu ataupun dog. Ghi, ka'dinto. Walau mu'allaman, sanajjhân èajhâri pasèra ghellâ' kalbun lissaidi untuk berburu awil hirasati otabâ untuk ajâgâ, ajâgâ roma, paghâr biyasana ka'dinto. Nah, ini kan ollè ngobu patè' ka'dinto ajâgâ romana. Ketika bâdâ malèng, guk, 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 buru. Ètabâng, saka'dinto. Ini kan boleh. Ya, tapi tetep najis. Ka'dinto. Romana-romana rèng Cina kadhâng ka'dinto. Patè' terlatih. Nèka bânnè patè'-patè' napa? Bânnè patè' alas. Ya, patè' terlatih. Ènomè susu kadhâng. Orèng ta' ngènom susu, patè' ngènom susu. Ente ghi buluna èsikat, èpandi'in, bâdâ salonnya bhâreng saka'dinto. Tetep najis. Walaupun èbâdâ remma bhâi. Ngghi, baik itu digunakan untuk berburu, biasanya ding polisi. Ding polisi itu digunakan untuk berburu, mencium bâdâna napa nyamana tersangka-tersangka. Èciom, èciom bi' patè', oh ya, bâuna orèng bâdâ è dinna', saka'dinto. Ghi, apa nyamana patè' pelacak. Ka'dinto ghi, tetep najis. Ka'dinto. Hikmatun, dhinèng ka'dinto hikmah. Fil kalbi, è dâlem patè', asyru khisalin, dhinèng 10 bânnya'-bânnya' pakardi. Mahmudatin, sè terpuji. Yanbaghi, sè sakodhuna, lil mu'mini ka'dhi' orèng mukmin, alla yakhlu yento ta' seppè. Ghi, minha dhâri ka'dinto asyru khisalin ka'dinto. Jadi, patè' ka'dinto punya tingkah-tingkah, punya sifat-sifat yang harus kita miliki. Nèka lho. Padahal la patè'. Gitu lho. Hewan yang najis. Termasuk hewan yang tidak bolehkan oleh syariat, patè' bhâreng babi ka'dinto. Tapi punya sifat-sifat yang baik juga. Mangkana ka'dinto mungkin sè èangghep, sè èsebbhuttaghi dalam Al-Qur'an bahwa ciptaan Allah Ta'ala sadhâjâna ka'dinto mesti ada gunanya. Ka'dinto. Maso' lala', rengngè', sè ka'dinto. Arapa mè' Allah Ta'ala menciptakan rengngè', ra? Apa ghunana jhâng rengngè' ka'dinto, kèng karo ngèkè', tadâ' ghunana sakalè. Iyâ, malè paju sè ajhuwâl Baygon. Nah, nèka ghi. Orèng sè aghâbây Baygon ka'dinto jhâ' mon tadâ' rengngè' kan ta' paju. Nah, untuk malè rejekkèna ka'dinto berguna. Mangkana rengngè' èdhâddhiyaghi bi' Pangèran. Sanèka mungkin, ta' tao iyâ, ghun. Nah, nèka ghi. Umpama ta' anu, ta' paju tiga roda, merek King Kong, ta' paju. Nah, ghânèka. Ghi, dhâddhi sampè' ya' patè', hewan sè èkabâji'i dâlem Islam ka'dinto, nèka ghi masih ada gunanya. Yakni apa? Sifat-sifatnya ka'dinto bisa kita terapkan terhadap diri kita seorang mukmin ka'dinto. Ya, padahal patè'. Ya kan? Apa? Yang pertama yang harus kita tiru dari patè', wah, turi saja. Yang kita tiru dari patè' itu, awwaluha, dhinèng awalnya sè 10 ka'dinto, la yazalu ja'ian. Patè' ka'dinto selalu lapar. Ka'dinto. Makè marè ngakan lapar polè. Ka'dinto. Wa hadhihi sifatus sholihin. Sering lapar ka'dinto nèka sifatnya orang-orang yang soleh. Orèng sè bhâghus. Mangkana dhimèn jhâ' pon ghulâ atanya ka santrè Sarang, Mbah Mun ka'dinto. Mon santrè ka'dinto ngakan panyaman. Nèka, lapar ngakan polè. Saka'dinto. Apa? Karena kennyang ghellâ' èghuna'aghi ngajhi, èghuna'aghi abhâjâng, èghuna'aghi sanèka, sanèka. Ghi, mon sampèyan lapar ta' kèng karo ngeccor. Gitu, ghi. Seperti itu. Seperti itu. Jadi, selalu lapar itu baik. Itu loh. Sè rèpot nèka ta' lem lapar. Nah, itu. Ah, nèka bahaya. Ghi. Jadi, mon selalu lapar itu baik. Dia itu belajar sakejjhâ' masih merasa lapar, ya. Ah, nèka baik berarti. Ka'dinto. Ghi, jadi lapar itu boleh. Nah, nèka sifatnya patè' yang harus kita tiru, yakni adalah selalu lapar. Ja'ian. Ghi, selalu lapar kan? Panèka lapar. La yazalu. Wa hadhihi sifatus sholihin. Orang yang soleh kan itu selalu lapar. Ghi, karena ngakanna nè'-sakonè' polana sanèka la. Ghi, kan nèro Kanjeng Nabi, makan berhenti sebelum kenyang. Sè aghi' belajar anu lapar, polè ngakan, polè. Ghulâ andi' paman, nèka andi' travel haji, travel umroh, nèka cèpon di tahun kemarin kali ini, kemarinnya lagi nèka napa nyamana? Haji bhâreng Ki Toifur Ali Mawardi kali. Èngghi, Ki Toifur Ali Mawardi sè biyasa cèpon amèmpè bhâreng Kanjeng Nabi. Ghi, alumninya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki ka'dissa. Nah, nèka cèpon kebiasaannya ketika selesai morok, selesai ngajhi ka'dinto, adhâ'âr. Morok, marè morok, dhâ'âr. Morok, marè dhâ'âr. Nèka mungkin gara-gara ini. Orang-orang yang soleh ka'dinto nèka cepet lapar. Ka'dinto. Nah, orèng-orèng sè kolè, na' sampèyan nèka ghi, nèka ta' patè cepet lapar. Anapa polana? Karena makannya ka'dinto dua piring bersatu. Ghi, alias setalam habis. Itu ghi. Intinya saka'dinto. Karena ngakanna sampèyan itu bukan pakai dua jari. Kalau bisa 10 jari. Lagi. Itu. Cuma engko' bânnè ngakan sampèyan, apa arao. Lagi. Nèka. Ghi. Sakali makan langsung ollè tello lokè'. Ghi. Pon ghi. Sholihin. Sè nomor dua napa? Ats-tsaniyah la yanamu minal lail illa qalilan. Wa hadhihi dhinèng ka'dinto-ka'dinto la yanam, yakni ats-tsaniyah ka'dinto, min sifatil muhajjidin, panèka satengnga dhâri sifat-sifatta orèng sè alakonè tahajjud. Patè' ka'dinto tèdung malemma ka'dinto sakejjhâ'. Mangkana patè' ka'dinto bânnya' èsoro atoghu romana orèng, polana mon tèdung malem ka'dinto ta' bisa abit. Lekkas jâgâ. Patè'. Pas tèdung misalnya. Pas ngèdhing sampèyan, misalnya kopèngnga ka'dinto nga' sèng bâdâ sinyalla ka'issa. Nèka. Pas sampèyan dikata temmo mokka' labâng misalnya. Tek, kopèngnga ka'issa nyambung, pas jâgâ. Wuk, wuk, masa ka'dinto. Dâmma' kidul, dâmma' dul. Ka'dinto. Ètemmo bi' patè' nèka. Ka'dinto. Ah, nèka. Yang harus ditiru oleh sampèyan, tidurlah di waktu malam sebentar saja. Nah, dalam kenyataannya bagaimana? Oke. Tidurnya sampèyan sebentar apa lama? Iya, lama sekali. Oke, sampai kadang tembus subuhnya. Oke, seperti itu. Pon, yang harus ditiru dari patè' ka'dinto, ketika dia itu tèdung malem sakejjhâ'. Nèka, mon bisa, tèro bi' sampèyan. Nèka. Sè nomer tello', ats-tsalitsatu, dhinèng sè nomer tello', ki, turida fil yaum, turida ètondhung, èusir, ki, pasèra patè' ghellâ' fil yaumi è dâlem sèttong arè. Alfa marratin kalabân 1000 kalè, misal. Ma bariha, maka ta' nyèngghâ. Pasèra kalbun patè' an babi sayyidihi, dâri labângnga ataupun paghârra, ki, bosnya ataupun sayyidnya patè', ki, wa hadhihi dhinèng ka'dinto ats-tsalitsah, ki, min alamatis shodiqin, panèka satengnga dâri alamatta orèng-orèng sè sodik, sè jujur, sè setia. Nah, nèka. Patè' ka'dinto, mon bânnè sayyidnya sè nyoro, maka èusira 10 kalè, ta' kèra nyèngghâ. Sanèka, patè' ka'dinto. Pas soro ajâgâ, misalnya bi' sè andi', "Ya', kakè neng è dinna', ya." Iyâ, bânnè èbhântaè maksodda, iyâ, padâ iyâ pas èket neng è dhing paghârra, misalnya saka'dinto, untuk ajâgâ romana. Nèka makè bhâreng orèng sè ngèco'a, misalnya èusir, èbâdâ roma ka'dinto, makè èsoroa 100 kalè, ta' kèra nyèngghâ. Saking setianya patè' terhadap sayyidnya ataupun bosnya ka'dinto. Amanah bahasana saka'dinto. Nèka. Jhâ' mongko sampèyan mon la èsoro ghuruna, ki, makè bâdâ ojhân apa'a bhâi, jhâ' nyèngghâ. Saka'dinto maksodda. La patè' ka'dinto nga' ka'iyâ. Jhâ' mongko makè sampèyan ka'dinto mondhuk, jhâ' mongko ka'dinto ta' andi' pa-apa sanèka, pas tahan. Sanèka jhâ' mongko. Ghi' ta' lulus, la èpènta ka bârâ' ka tèmor, torot nallu. Ka'dinto. Ghi' tahan bi' engko' sakalè. Harus setia. Ka'dinto. Ghi' patè' ka'dinto setia, jujur. Makè èusira makè 2000 kalè, 30.000 kalè kok. Ghi' pagghun neng-neng è ka'iyâ, pagghun. Mon ta' jhâlâ, tuan rumahnya sè ngusir. Mon tuan rumahnya sè anu, ya nyèngghâ. Nèka kehebatan patè'. Ghi, yang harus ditiru oleh kaulâ bân sampèyan. Ghi, mon sampèyan menekuni sesuatu, èsoro ghuruna ataupun èsoro kèyaèna ka'dinto, ghi, makè bâdâ sapa'a bhâi sè anu, terabas. Ka'dinto jhâ' mongko. Ghi, sè penting bhendher bân ngèrèng dhâbuna ghuru. Ka'dinto. Contona nga' pèlèyan presiden. Ghuruna mèlè rèya, walaupun orèng è sekitar sampèyan dâ' iyâ kabbhi nomer tung, sampèyan bi' ghuruna soro nomer duwâ', la jhâ' ghi' kèdingngaghi. Ka'dinto. Walaupun matè, wah, misalnya saka'dinto. Dinah engko' ta' nyoblos, engko' dherek kèyaè sampè' matè. Saka'dinto kodhuna. Kodhuna. Cuman mon soro matè, èlang. Èkennèng serangan fajar la obâ. Ngghi. Ar-rabi'atu, dhinèng sè nomer empa', idza mata, nalèkana matè, tompes pasèra patè'. Lam yakhluf, ngghi. Ngompah ngoca' sèdhâ kan lèpot. Ngghi, nalèkana sèdhâ ponapa patè'. Lam yakhluf, maka ta' atinggal pasèra patè', mirosan dâ' kawarisan. Wa hadhihi, dhinèng ka'dinto, rabi'ah min alamatiz zahidin, panèka satengngana dâri bânnya' alamat-alamat orèng sè zuhud. Sè ta' patè senneng ka dhunnya. Nah, nèka patè' ketika matè ta' kèra nèngghâl ponapa, makè ka ana' ka'dinto. Sanèka. Jhâ' mongko ka'dinto mon la matè, iyâ la ta' kèra nèngghâl ponapa, jhâ' mongko tolang èbuwâng. Itu tolang sè biyasa èghâbây kakan bi' patè', ècop-cop-cop ka'dinto, ta' kèra èbâghi ka ana'. Nah, nèka orèng-orèng zuhud, kan. Orèng zuhud ketika andi' harta, nèka ta' èbâghi ka ana', ngarapa polana? Malè ta' atokaran bab harta. Jadi, hartanya kadhâng makè soghi itu èsedekahaghi kabbhi. Ya ka panti asuhan, ya ka madrasah, ya ka masjid, ya itu. Ana' sè è budi, malè usaha dhibi'. Engko' ta' dina'aghi pa-apa. Malè usaha dhibi'. Mon pas engko' nèna'aghi, dhâggi' pas atokaran. Ghi, adâ' lè kennèng dhusana rèng seppona. Anapa? Polana na' potona atokaran è budi. Sè la ta' adu'aaghi ghi' atokaran. Nèka, nèka orèng zuhud. Tidak meninggalkan warisan sama sekali. Patè' nèka jhughân nènga' kayu. Seperti itu. Nèka yang harus kita tiru. Ngghi. Pon, nèka rebbhu. Wal khamisu dhinèng, al khamisatu dhinèng sè nomer lèma', ayyakna apa nèka yen to narèma panèka patatè' minal ardi dâri bhumè, bi adna maudhi'in kalabân palèng mabâna tempat ataupun kennengngan. Nèka. Hadhihi dhinèng ka'dinto khamisah min alamatir radin, panèka satengnga dâri alamat tandhâna orèng-orèng sè ridho. Patè' ka'dinto mau ditempatkan di mana pun selalu menerima, sampè' palèng mabâ ka'dinto narèma patè'. Ghi, èsabâ' neng è pojo'na roma, narèma. Sè pentèng bi' orèng sè andi'. Èsabâ' neng è bâbâ, ngalèyaghi anu, misalnya bâbâna isting paghâr ka'dinto, narèma patè'. Nèka. Nèka orèng-orèng selalu ridho dengan keputusan orang yang punya. Jhâ' mongghâ sampèyan nèka nèro patè', yakni selalu ridho apa yang diberikan oleh Tuhan sampèyan. Arapa yâ engko' mè' lahir neng è bun mosèng? Yâ, bâdâ remma. Kodhu narèma, ridho. Wong itu ke takdir dari Pangèran. Kenapa ya saya kok dilahirkan di Amparaan, di Batu Kawan, di Bandung misalnya, saka'dinto, Bandung maksudnya. Ka'dinto. Kenapa ya? Kok saya tidak dilahirkan di Sunda saja? Ki, misalnya saya dilahirkan, ditakdirkan menjadi anaknya Atta Halilintar. Pas lahir, pas tang bapa' Atta Halilintar. Ka'dinto. Kenapa ya kok saya bukan jadi, yang jadi Rafathar, misalnya ka'dinto. Jadi Raffi Ahmad andi' ana' pas sampèyan, misalnya itu. "Oh, Rafathar lucunya," misalnya ka'dinto, ki. Seperti itu. Ya ngejit orèng. Raffi Ahmad teng-ghântheng akas, sapa andi' ana' ka sampèyan, ngejit. Seperti itu. Jadi, Anda itu harus menerima apa saja ketentuan Pangèran. Sampèyan mèskèn, sampèyan celleng, sampèyan potè, sampèyan ghântheng, sampèyan koros, lempo, harus menerima. Nèka, nèng patè' nèka. Pon, tongaghi, nèka, pon. As-sadisatu, dhinèng sè nomer ennem, ayyandura panèka yen to nèngalè pasèra patè', ila kulli man dâ' ka sabbhân-sabbhân orèng, yara sè nèngalè pasèra emman. Ghi, yara sè nèngalè pasèra emman, ghi, pasèra emman. Ghi. Hatta yatraha, sehingga aparèng pasèra emman ataupun ngontallaghi pasèra emman, lahu dâ' ka patè' luqmatan dâ' ka saompa'an. Ghi. Wa hadhihi dhinèng ka'dinto sadisah min akhlaqil masakin, panèka satengnga dâri bânnya'-bânnya' akhlakka orèng mèskèn. Ghi. Patè' ka'dinto ketika bâdâ rèng lèbât èjhelling malolo, ètoro' bunte'. Ka bârâ' èjhelling, ka tèmor èjhelling, saka'dinto. Sampè' orèng ghellâ' ka'dissa' ngontallaghi sesuatu sè bisa èkakan walaupun hanya nèng sakakanan. Patè' ka'dinto. Nah, anapa mè' kita harus tiru? Karena ka'dinto kalakoanna ataupun akhlaknya, ghi, kebiasaannya orèng-orèng mèskèn. Wah, mèskèn bânnè hina ra, bhunten. Sampèyan baca neng kitab Lubabul Hadis, ada fadilahnya orèng-orèng kismin ka'dinto. Orèng mèskèn ka'dinto. Anapa? Karena orang yang paling utama dâggi' maso' sowarghâ nèka orèng mèskèn. Nèka, daripada orèng soghi. Mon orèng mèskèn nèka ceppet maso' sowarghâ. Maso' bi' malaèkat, cè' mongko malaèkat penjaga surga. Sèra nyamana? Malaèkat Ridwan. Maso'. Lu, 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 nah, lu. Stop. Ka'dinto. Kalambhi ollè dimma? Ngènjhâm malaèkat. Sarong, sarong. Ollèna èberri' sadhâka'an. Ka'dinto. Terus, ano, soghi enjâ' kakè neng roma, sè èkakan ollè dimma? Èngghi alako jhâ' ghulâ orèng ta' mampu dâ' remma. Yâ, maso', maso'. Ghi' kalambhi ngènjhâm ghi' ètanya'aghi, neng maso', maso' sèto. Nah, mon rèng soghi, wah, èurus pagenna'. Lo, lo, lo. Nèka. Kakè kalambhi ollè dimma? Mellè. Pèssèna ollè dimma? Ollè sarèya. Ngghi, ghân bârâmpa sarèya. Nèka. Sarong-sarong, yâ, macem BHS nèng kakè rèya. Nèka, èurus kabbhi rèya. Bi' malaèkat. HP, HP, macem iPhone rèya. Nah, nèka. Lo, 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 ma' pakè ngangghuy sarong BHS, ngangghuy iPhone. Lo, lo, ollè dimma pèssè kè mè' cè' soghina. Nèko usaha ghulâ nga' rèya. Marè èteliti bi' kakè kabbhi usahana kakè rèya, bhâghus apa enjâ'? Ada yang korupsi, ada yang kal-ngakalin, apa ya? Mon kèng bâdâ, sampèyan èkennèng kèya. Nèka. Seperti itu. Ghâmpangan orèng mèskèn ka'dinto. Ghi, ca'na ghi' buru kassa kalambhi la dâ-peddhâ, sapa sè ghi' nyèdhângnga? Nèka. Angghep enga' mobil ghântheng, mobil Pajero, A-plat misalnya, Madas. Ghi, M4, ghi, D4S, Madas. Madura asli. Ya kan? Ghi. Nèka mesti èlèk-rèrèk ketika maso' bi' polisi jhellingngaghi. Wah, arèya. Ghu setop kadâ' bhâi, tako' ta' majâr pajek. Nèka. Iyâ, mon pas kèng karo mobil pickup. Ghi, pas pickup ghi' bânnya' ngeropos, ebbhânna bhâi ghi' mèk-rowè'an, ya, waduh, la, la. Ta' eppo' bân sè nanya'aghi rè. Nongol lèbât-lèbât, sanèka. Pas sepeda Astrea, lampuna nebbhu tak-tak, sè odi' misalnya, la, maso', maso'. Maso', sanèka. Nah, ghi. Mon Nmax, èsetop nellu. Nah, lu, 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 Nmax rèya. Tako' teppa' kakosongan, sanèka. Ah, seperti itu, ghi. Oh, jadi orang miskin kan itu ada keutamaannya. Makanya sampean berbanggalah selaku orang-orang yang miskin semua. Ghi, macam ta' siap kabbhi. Ghi, selalu siap menjadi kaya, tapi tidak siap menjadi miskin. Ya, itu, ghi. Padâ. Itu, ghi. Pon. Ghi, pon. As-sabi'atu ila akhirih, wallahu a'lam bissawab.